pole just kõige säravam olnud, aga vaikselt hakatakse järjest enesekindlaks minema. Ja, see on sulle seisus, ei ole, Rätikov sulle seisus, saab läbi ja nüüd on ootlik võimalus ja pall ongi värava, sillam läheb seda kohtumist 1-0 juhtima. Ja kes see värava löödi? Tundub, et Tukulkin. Ja no, ei olnud palju vaja, et see pall sinna väravasse lõpuks maandus. Loodin hea läbisööt ja... Ja väga ilus sööt Rätnikovilt ja kena selline finishing. Ja Rätnikov saab siis kirja Mõndamekal või Sillamäel väga hea võimalus. Seal oli Ojamaa ja tulebki penalti siit olukorrast. Teeb käega siin. Näeme kordustest nüüd. Jaa, vaatame kordust. Hästi mängite läbi see sööt sealt. Kabaev oli see mees, kes läbi pääses seal ja hästi särgis tiris Ojamaa ja Kabaev seda tundis kukkus pikali ja... Vaatab, lööb ja lööb selle kindlalt alla nurka ära. 2-0 on tõsi asi ja Sillamäe Kalev seda mängu 42. minutil 2-0 juhtuma asub. Geni Kabaev on selle värava autoriks ja lööb siis oma selle hooaja kõrge pall sinna Kabaev Murhini suunas. Kabaev Murhin saabki lõpuks selle palli omaks ja aga saalt sööt tuleb läbi lõpuks ja Kabaev lükkab selle palli võrku ja värav loeb. Ei ole selles olukorras oluseisu ja... No sellist teise poole algust seda Tammeka küll nüüd endale ei tahtnud igales. Sillamäe on selle mängu kontrolli nüüd täiesti enda kätte võtnud. Murihkinid super sööt ja ta on nii Rätikov mees, kes annab selle värava söödu taaskordselt äärelt. Vaatame kellest, kas oli see Ojama üldse, kes lihtsalt oma väravasse selle palli suunud. Tundus isegi teha, et... Parem kaitset lappi masu. Miller on juba siin ja nüüd... Kabaev röövib väga ühesti ära ja nüüd on 2-2 võimalus sisuliselt, seal on Rätnikov ta labis. Leiab Rätnikovi Kabaev ja Rätnikov, no kas see kord lööb ise? Lööb ja lööb selle palli väravasse. Nii et noh, 10 mehega Sillamäe on veel parem kui 11 mehega Sillamäe. No jah, et siin oli Tammeka neljas olukorras, et mängijad näitsid kõik kordust, et Kabaev siin lõikub selle vahelt. Suurepäraselt röövis selle palli ära ja nägi, et mees on abis, ei läinud seal. Hea sööt Rätnikovile puude, teisel puude peatus ja löök. Sillamäe vahetab äärt ja nüüd Valtna võtab seal palli endale ja nüüd on Tammekal viimale võimalus siin. Sillamäe vastu selle rohel värav lüüa ja lööbki ära selle värava. See on Martin Urt, kes selle värava lõpuks ära lööb ja teisel lisaminutil selle... 5 sekundit. Ja 1-4 saab Tammek oma selle au värava siit kirja ja... Tundsub puude läks natukene pikaks, aga... Aga jah, Sillamäe kaitsek ka seal jäid nii-öelda kukk. No see olukord tekis. Oma oma viienda värava kirja sai ja sellega on ka kohtumine sinne Tartu südames lõppenud.